Конечно, а кызьы мон ведь ӧй лыдъя, кӧня ӧз пӧрмы. Например, ну, 10-ысь кыкез, куинез нырысь пӧрмы вал. А всё как у нормальных людей в процессе работы. Сэпысь зарни киыл кибашлызы Андрей Лекомцев. Табере гортсюйлэсь кыӵе ке арбери лэсьтыны солы ог 2 минут кулэ. Киыз воляз ни. Кутскон сётэмын вал луло сюй проектэн. Ми тодӥм, что асьмелэн одӥг заброшенный деревняысь вал, оказывается, гончармы. Кулябин Никандр Игнатьевич, со выре вылэм гортсюен. И Игра район кузя ветлэ вылэм валэн, вузаськыса тань гортсюй изделиоссэ. Кулябинзылэсь гортсюй басьтон интыоссэ но шедьтӥзы, гутёос али но кылемын на, пе. Котьмаин тунсыкъяськемзы, одӥг интыын пукыны чидамтэзы мукетыз «Двор гончара» ӵектос дорозь вуттӥз. Сое ини эскеронъёссэс лыдэ басьтыса дасязы, вормизы, грант утӥзы. Азьвыл дыръя кызьы этот, куасьто вал со. Именно тани лэсьтӥськод сюйлэсь но кытын куасьто, кыӵе гуръёс вал. Вот ми сое как исследовательский но уж нуимы. Али гур пуктыны выро, вылзэ лэсьтӥм, ин толон ветлӥмы ӝуй дуре тоже. Нылъёсын нылъ. Нош али гортсюен ужасьсылы гур пукто. Ӵапак отын вашкала амалъёсъя киужъёс куасьмозы. Нош со тужгес но шугез, уг ваты Андрей Лекомцев. Уго чебер лэсьтэм арбери пӧлысь туж ичиез куасьмыкуз уг пилиськы, уг тэшка. Гончарзылэн азбарез матысь дыре дась луыны кулэ ни, соку ик мылкыд карисьёсты но доразы ӧтёзы. Проектын вормемзылы луыса, сэпъёс куать гончарный круг басьтыны быгатӥзы. Табере луонлыкъёссы но паськытгес луозы. Раньше вот в таких сосудах делали домашнее пиво. Кин тодэ, оло, дышетскисьёс дышетӥсьсы Андрей Лекомцев сямен ик фестивальёсын вормыны быгатӥсь киужъёс но лэсьтозы. Таиз «Кӧрчага тур сувенир» Россия вожвылъяськонлэн финалаз потӥз. Сэпъёс посудаез буш ӧз келялэ, сурен тырмытӥзы, бордаз вашкала юонлэсь рецептсэ ватсазы. Матысь дыре ини конкурсъя йылпумъянъёс тодмо луозы. Лена Слесарева, Александр Шарабоков, «Иворъёс».